Komið í sæl áhorfendu góðir, ég býð ykkur velkomin í þennan fjórða þátt um velferðina. Ég heiti Þorkell Sigurlaugsson og er formaður velferðarnefndar flokksins og ég er að fá til mín ýmsa viðmælendur í þætti um velferðamál. Fyrst komu til mín Halla Sigrún Mathiesen sem er formaður SÚS og Sigur Geir Jónasson sem að er líka í stjórninni, síðan komu Hafrún Kristjánsdóttir sem er deildarforseti í Íþróttafræðideildar HR til mín og ræddi um íþróttir og íþróttastarf og mikilvægi þess og síðan kom Haraldur Benediktsson þingmaður og Aldís Hafsteinsdóttir sveitastjóri í Hveragerði og formaður Sambands íslenskra sveitafélaga og þau ræddu um heilbrigðismál almennt og sveitastjórnarmál og ríkið. Þetta er nú þar sem ég ætlaði að segja ykkur frá því sem hefur verið að gerast en nú ætlum við að snúa okkur að geðheilbrigðismálum. Þau eru ofalega á blaði hjá okkur í velferðarnefndinni. Við ætlum að gera því góð skil fyrir landsfund sem við erum að vonast til að verði í haust eða þá einhvern annan fund sem við munum kynna okkar stefnumál. Til mín er kominn Ólafur Þór Ævarsson sem er geðlæknir og hefur starfað lengi við ráðgjöf og fræðslu og forvarnir á sviði geðheilbrigðismála og hann starfa núna hjá Heilsuvernd og er einnig ráðgjafi hjá Streituskólanum. Og ég býð þig hjartanlega velkomin í þáttinn, Ólafur. Takk að fyrir að bjóða mér að koma og tala um þetta mikilvæga málefni. Já, það er ánægilegt að fá þig í heimsókn og ég ætla bara að byrja að spurja þig að því hvernig stöndum við í dag í geðheilbrigðismálum almennt eða þú berðar svona sama við það sem er að gerast annars staðar, til dæmis á Norðurlöndunum? Já, ég raun að veru þrátt fyrir umræðu undanfarið að það sé erfitt að koma stað í geð meðferðir og greiningar. Að þá held ég að við stöndum okkur og svipaðum svo á hinum Norðurlöndunum. Það sem er viðkvæmt í okkur er að kerfið okkar er svo lítið, það munur hann hvern mann. Og það sem er svolítið sérstakt á Íslandi er að það er óvinnu stóru þáttur þjónustunar í því sem að tilheyrir geðlæknum og stofu. Þannig að það er svona þrískipt geðkerfið. Það er geðþjónustan er veitt í heilsugæslunni og hún er veitt inn á spítalum og hún er veitt utan spítala. Og alveg þangað til núna nýlega hefur það verið eingöngu hjá geðlæknum og stofum en nú eru komin þessi nýju geðteymi sem taka við og efla þjónustuna líka utan spítalans. En ég held að við séum svona nokkuð sambærileg við það sem er í kringum okkur. Já, en nú hefur verið talað um það talsvert að og kvartaði við því að forvörnum sé ábótavant og það sé mikið vandamál hjá unglingum og það þurfi að sinna því betur. Hvað segirðu það? Jú, forvörnir er svolítið olbúa barn. Það er ekki alveg á hreinu hvar það sé best fyrir komið í kerfinu. Það ætti kannski að vera allstaðar í þjónustunni. Mm-hmm. En það á líka að vera utan heilbrigðisþjónustuna, þá að vera forvarnir út í samfélaginu, í skólanum. Mm-hmm. Og það er erfitt oft að sýna fram á fjárhagslegan ágóða af forvarnunum. Þess vegna verður það stundur svona útundan þegar það verið að gera fjárhagsáætlanirnar. Það er auðveldur að reikna út lyfjakostnað og leigupláss. Þannig að það er alveg þetta fullir að það hefði gert ekki enn betur í forvörnum. Já, þetta er svolítið vandamál að það er verið að heilbrigðiskerfi snýst mjög mikið að lækna fólk sem er orðið veikt en minna að koma í veg fyrir sjúkdóma eins og geðsjúkdóma. Já. Og þá er þetta spurning í hverju felast þessir sjúkdómar? Hvað er þetta eitthvað ADHD og snýst þetta einhverjar raskanir eins og átröskun, hver eru aðal vandamálin? Þessar stærðir eru ágætlega þekktar. Mm-hmm. Algengustu vandamálin eru kvíði og þunglindi, ýmsar tegundir af þessum fyrirbærum. Mm-hmm. ADHD er frekar sjaldgæfur sjúkdómur. Átröskun er líka frekar sjaldgæfur sjúkdómur. Mm-hmm. Og það sem að gildir þá sjúkdóm er að þar getum við jafnvel bætt okkur með meiri sérhæfingu í þjónustunni. Mm. Og það er líka svona atriði sem er erfitt í litlu landi og litlu viðkvæmi kerfi, það sem allt hangir á nokkrum fáum einstaklingum. Mm. Við höfum verið svolítið ströggli með það að
að koma því í gott skipulag að hafa sér hafa þjónustu fyrir þá sem það þurfa. Mm-hmm. En er þá þessi sérhæfing, hvernig gengur þá að samhæfa hluti eins og á milli kerfa, á milli heilsugæslu, landspítala og svona þeirra sem er að sinna stofu þjónustu? Já, það er, má segja, fyrsta stig þjónustunar er í heilsugæslunni. Já. Og síðan er annað stig þjónustunar er í hjá læknum, geðlæknum á stofum og í, í alveg fleiri meðferðarþáttum og síðan er þriðja stigið þá inn á spítalanum. Og samhæfing og samvinna þessi kerfa er svo sem hugðarefni okkar allar sem störfum í kerfinu og allir vilja bæta þá. Það er til dæmis nýbúið að búið til stöðu heilsugæslunni yfirlæknis sem ekki geðlæknir sem hefur það hlutverk beinlínis að samhæfa þessa þjónustu. Já, þannig að þetta er að lagast. Já, það er viljið til að laga það og það er áhyggjafni líka því að það hefur komið fram í fréttum að það sé eftir að komast að hjá geðlæknum á stofum. Mm-hmm. Og það er vegna þess að við erum að eldast og okkur er að fækka. Mm-hmm. Og sá þáttur sem við sinnum, hann er aldrei stór. Það eru mörg viðtöl sem við sinnum og margir sjúklingar. Og við höfum svolítið áhyggjur af því þegar við erum að eldast að þegar þetta kerfi mun minnka enn frekar og jafnvel leggjast af. Að þá þarf eitthvað annað kerfi að taka við sjúklingunum og þá munur teiminn gera það og kannski heilsugæslan og spítal lengur leita. Við mágir af því að það sé ekki nóg. Mm. Og þannig að þetta er svona, það er ekki bara samhæfingin og samvinna, heldur það, það líka huga að magni þjónustuna, það sé nægilega, já, já. Nægilega margir að vinna verkin. Jafnvægi í því. Já. En hvað hefur verið að breytast? Nú talaður kvíða og streitu og svoleiðis. Er þetta þáttur sem hefur verið að aukast? Er þetta vandamál sem er að aukast í nútíma þjóðfélagi miðað við það sem var hér fyrir einhverjum áratugum síðan? Já, það er mikil aukning í streitu tengdu vandamálum. Já. Og það er kannski hægt að segja tvennt um það sem að skipti mestu máli. Annars vegar það að þau veikindi sem geta skapast af langvinn og álagi geta verið mjög alvarleg, langvinn og truflandi, haft bæði áhrif á einstaklingin og fjölskylduna og vinnustæðin. En þar eru mjög góð tækifæri til forvarna og mjög góðar horfur ef að það tekið á streitumálum og streituveikindum snemma. Og síðan eru aðri nýjir sjúklingahópar eins og ADHD málin eru. Það er þó að þessir sjúkdómar hafa verið þekktir nokkuð lengi, þá er fólk með þessar raskanir að leita meira inn í heilbrigðiskerfi heldur en var áður. Við vitum ekki alveg þann hóp hvort hann er að stækka, en hann er að sækja meira eftir þjónustu. Já, ég skil. Já. Og því þarf að mæta með sérhæfri þjónustu. En hérna, hvað með fíkniefna vandamál? Nú hefur maður lesið það að það sé minna það í skólu, minna drykju og reykinga náttúrulega og kannski fíkniefna neyslu. Eða hvað segir það? Jú, það virðist af tölum eins og við séum að ná talsvert miklum árangri varðandi ýmsa þætti í fíkninni, en það er líka svona fyrirbæri, maður getur sagt að þetta eru í raun og veru líka forvarnatækifæri þarna. Ef þú ert með langt þróaðan fíknisjúkdóm, þá var það með alvarlegri geðveikri sem að hægt er að fá. Mm-hmm. Trufla einstaklingin og alla sem er í kringum hann. Mm-hmm. Og það hefur verið til skamms tíma ágæðs aðgengja fíknimeðferðum á Íslandi. Já. En þar megum við ekki slaka á og það er líka mikilvægt að sérhæfa hlutin og við erum sífellt að bíða eftir nýjum hugmyndum í meðferðunum og meiri forvörnum. Mm-hmm. En þetta eru svona forvarnir og kannski það sem snýr að unga fólkinu. Hvað með öldrunarmál? Nú er þjóðina eldast með mikið. Já. Og maður heyrir það að það sé erfiðleikar á hjúkrunarheimilum og svona. Það er ekki verið að takast á við þetta hjá eldri borgurum.
Sko, það er öllum ljóst sem að starfa í heilbrigðiskerfinu að það er ekki nógu góð skipulagning með það að komast inn á öldrunarstofnun eða við þetta í þjónustu. Það eru þessi tilfærsla innan kerfisins er á flókin, til dæmis frá spítalanum inn á hjúkrunarheimil ef þarf er á. Og okkur sem vinnum í kerfinu sýnist að það þurfi fleiri pláss og meiri fjármagn inn í þennan málaflokk. En að því að geðlæknirinn og sitt og tala geðheilbrigðismál, þá vildi ég minna á það að einn af aðal þáttunum, einn aðal ástæð fyrir því að fólk þarf að fara heiman inn á einhvers konar þjónustustofnun eða öldrunar heimili, að það er geðrænn vandi. Það gleymist oft. Já, já. Það getur verið kvíð og þunglindi, það getur verið Alzheimer-sjúkdómur eða líkissjúkdómar. Mm-hmm. Þess vegna þegar verður að tala um fráflæðisvandan, þá getur maður lagt fram þungrök fyrir því að það sé heppilegt við kerfi allt að sinna gamla fólkinu vel með góðri sérhæfri þjónustu. En er þá vantar þá til dæmis innan hjúkrunarheimila sem sagt einhverja verkaskiptingu, þarf að koma upp sérstakri deild fyrir þá sem eru með geð sjúkdóma og er eldri borgara eða það er ágætis skipulag á þjónustunum við þá sem hafa Alzheimer sjúkdóma eða líka sjúkdóma en það er engin sérhæf meðferð í boði fyrir aldra fólk með kvíða þunglinds sjúkdóma. Nei, það er bara líf, það er bara reynt að leysa það með líf. Það má segja það að í geðheilbrigðiskerfinu hefur áhersla verið mjög mikil á lifin. Mm-hmm. Það er minna talað úrræði mm-hmm. sem eru önnur en lyfin. Mm-hmm. Það eru oft dýr úrræði og okkur hefur gengið mjög illa að fá fram úrræði, ja, til dæmis eins og þú talar fyrir gamla fólki og til dæmis varandi endurhæfing og ýmsum svona forvarnar aðgerðir. Þannig að við vildum gerna sjá mikið meira umræðu þannig þætti, þjónustu þætti. Það er mjög mikil áhersla á lifin og við finnum fyrir því þegar fólk kemur til okkar í viðtölu að fólk er jafnvel svolítið krefjandi á lifin. Já, vill bara leysa málið. Já, það er bara þetta mannlega að vilja fá einfalda lausn á flóknu vandamáli. Já, já, já. Já, og þá er kannski líka fyrir lækna kannski, það er kannski þá líka einfaldari lausn, má segja kannski að þegar það er mikið álag, er ekki yfirleitt mjög mikið að gera. Þú nefndir það að læknar geta ekki hætt, jafnvel, vegna þess að þeir vil ekki yfirgefa sína sjúklinga, þeir hafa ekkit annað að fara. Jú, það er náttúrulega sko engin lítil endun í. Eru fáir í geðlækningum? Er það einhvern veginn ekki, ef maður tala um eitthvað sem er vinsælt, er það ekki hérna eftirsóknarverður? Það er sko koma er ekki til Íslands kannski. Já, þetta er þannig að geðlæknisfræðin er náttúrulega mjög áhugavert fag, get ég sagt. Já. Og verður auðvitað ennþá meira áhugaverð vegna þess að það er svo mikil og ný þekking að koma á heilanum. Mm-hmm. En við erum ekki nema rúmlega 70 í landinu og ekki allir þar sko fullu starfhæfir. Þetta er svo lítið kerfi og það er tíska í þessum svo öllu. Sum árin vilja allir fara í skurðlækningar og næsta árin vilja allir fara í geðlækningar. Mm. Það eru nokkrir geðlæknar í sérnámi og nokkrir nýkomnir, mjög efnilegir. En svo geta liðið á milli, liður ákveðin tími. Mm-hmm. Og það náttúrulega er erfitt þegar kemur eitthvað gæð, en eins og núna, við sem erum á stofunum, við erum svolítið líkum aldri og ég er einn af þeim yngstu. Já, og við förum að hætta á næstu 5 árum og þetta heldur vöku fyrir mér. Að við erum að sjá, við erum með 30.000 viðtölu á ári. 30.000 viðtölu. 30.000 viðtölu. Og ef það hverfur úr kerfinu, þá er það mjög mikil minkun á þjónustu. Já, já. Og þetta kerfi hefur aðeins þó að sé verið að tala um að þetta kosti meira og meira, þá er það nú ekki alveg rétt við þetta kerfi okkar hefur verið að minka hægt á síðustu árin. Og það fólk finnur fyrir því að það hefur verið gott aðgengi að þessari þjónustu. Mm-hmm. En það sem er kannski líkilatriði þessari þjónustu er samfella í meðferð, að maður getur hitt sinn lækni aftur og aftur til lengi tíma sem er mjög mikilvægt fyrir þannig sem eru langveikir. Já, ég skil. Mm. En er það náttúrulega mjög margir að rúmt fólk, maður sér að það fjölgar mjög mikið öryrkjum.
í hópi ungs fólks út af þessu, út af reynlega geðsjúkdómum. Er það ekki? Jú, eina vaðal ástæðum örorku hjá yngra fólki er geðrænn vandi. Já. Og þá erum við aftur strax komnir inn í umræðunum forvarnir að þessu fólki. Og það er mjög dýrt fyrir samfélagi, bæði kostnaðlega fyrir samfélagið að borga en ekki síður að missa þetta fólk út af vinnumarkaði. Já, það er mjög dýrt og samt er held ég hægt að gera enn betur þannig að við erum með til dæmis kerfin svo virk sem er ekki meðferð heldur starfsendurhæfing mm-hmm. sem nýtist mörgum mjög vel mm-hmm. við erum með svona spýrur sem eru kannski ekki nógu margar varðandi svona geðræna endurhæfingu mm-hmm. það er eitt af því sem mætti fjölga meðferðastöðum þar sem er búið upp á geðræna endurhæfingu en já, nú er það til dæmis hérna, það eru við erum með Grensás sem er hérna fyrir þá sem að og líka geðræn vandamál sjúklingar sem eru þar svo erum við með SAA sem er sinnir hérna fíkni já, fyrst og fremst áfengismeðferð en líka er það ekki öðrum fíknum en það er svo að sé ekki hérna geðheilbrigðismálum er ekki sinnt með sama hætti af getum við sagt enga aðilum eða sjálfstætt starfandi stofnunum geðhjálp er til en það er ekki hérna engin sérstök úrræði er það svo er jú, það er það og það, já, er, til, það, já. Já, það er til og það má segja og til dæmis svo geðræna endurhæng sem fer fram á Reykjalundi sem er já, Reykjalundur eru þetta talsvert í þessu já, það er í raun og verið gert á af enga aðlum ef við viljum tala þannig já, þó þessi greitt að ríkinu akkurat. Og sama áviðum SAA og en það eru fleiri endurhengastæði til eins og Janus endurheng sem er í samvinnu við virk já, einmitt og, og það er viss endurheng líka á í Hveragerði mm-hmm. en þetta eru staðir sem eru með langa biðlista og hafa ekki kannski svirum til að taka við mörgum fleirum en þeir gera núna það er erfitt að láta fólk bíða þegar er mikil andli vanlíðan mm-hmm. þannig að það væri mjög áhugavert og gott að geta aukið svona meðferðarúrræði svo líka af því úr spurður Norðurlöndina, það sem er náttúrulega gerast er að hluti af þróunin er svo að hluti af starfsemi geðþjónustuna er að færast út fyrir spítalann mm-hmm. spítalann er að verða minni og minni og verða sérhæfur og sérhæfur í framtíðinni og við sem erum bara með eitt spítala við, það er mjög viðkvæmt mm-hmm. hann verður að standa sig mm-hmm. það væri gaman að sjá fleiri spítala sem hefðu geðspítala sem hefðu meiri sérhæfingu mm-hmm. ef ég bara held á töfraspótanum geðspítala fyrir gamalt fólk geðspítala fyrir ungt fólk geðspítala fyrir fólk sem er að takast á við djúbstæðan ADHD eða átalskan einhverju sérhæfa sjálfgefa sútóma sem að þyrfti meiri sérhæfa með fyrir endurhengu við mm-hmm. þannig að Já, þetta er áhugavert nú erum við náttúrulega móta stefnu velferðanefndin á að hafa er með stefnu markandi hlutverk já. Og stjórnmálaflokkar hljóta vera að horfa til þess hvar eigum við að leggja áhersluna að þá fer maður að velta fyrir sér einmitt þessum spítalamálum að við erum með eitt spítala sem er ágætur en hann náttúrulega er, það er hann ræður ekki við alla hluti og við sjáum bara hvað þetta er viðkvæmt þessi rekstur er viðkvæmur og þá er spurning einmitt að ef við þyrtum að hafa fleiri spítala þá er spurning hvers konar spítala hvar er þörfin mest við erum með náttúrulega þessa, við erum með Klepp og við erum með geðdeildina á Landspítalanum þetta eru vel að tvær eru margar fleiri svona einingar sem eru tengdar Landspítalanum, er ekki bara þessar tvær jú og það eru svo fleiri einingar út frá Landspítalanum já. Og svona það geðdeild á Akureyri já
það er líka þar. En það er nefnilega, hérna, þegar maður fer að horfa á þetta, þá er þetta líka, sko, húsnæðið er mjög óhentugt. Það er eins og ég heyri að tala það, að þá er það ekki í takt við nútíma sjónamið, hvað var það geðlækningar? Nei, það er eins og í öðru, á sínu tíma þegar geðdeildin, alls og byggingin á Landspítalóðinu var byggð, þá var það mjög mikið framfara skref, bæði byggingin þá glæsileg, en leið staðsett inni á spítalóðinu sem var mjög mikilvægt fyrir geðlæknu svæðina og geðsjúklingana. En meðferðin sem við farið fram á Klepp er náttúrulega mikið brautryðjandi starf og alla tíð er það enn og mjög merkilegt starf. En ef maður tekur sögur utan úr heimi, þá hefur það aldrei gerst á Norðurlöndunum að aðstandendafélög sjúklinga með Alzheimer sjúkdóm hafa ákveðið að byggja upp þjónustu og eigin vegum. Af því að þeim er fundist ríkiskerfið það er ekki standa sig. Og þetta hefur verið mjög umdelt hvort þetta sé gott eða slæmt og sumstaðar hefur þetta verið gert með miklum glæsibrag og öðrum stöðum kannski ekki eins vel. En það er svona dæmum tilraun til þess að bjóða upp á fjölbreyttra þjónustu og búa til þjónustu sem ekki er í boði. Og stefna læknafélags Íslands sem ég skýr í svona málum og ég held hún sé góð. Já. Og hún segir að það sé mikilvægt að hafa fjölbreytni í rekstrar formum. Já. Og þá er möguleiki til að prófa sérhæfingu og margbreytileiki í þjónustunni og það getur líka verið holt fyrir þá sem starfa á þessum stöðum að það getur verið mismunandi andi í stýring og stjórnun á hverjum stað. Já, ég hef haft þá skoðun og ég held að þessi ég margir innan sjálfstæðisflokksins að minnstakosti sem hafa haft þá skoðun að alveg eins og við erum með í menntakerfinu, við erum með fleiri en einn háskóla. Já. Að það hefur aukið, það hefur hérna, það er ekki bara gott fyrir nemendur að hafa valkost, þetta er líka fyrir starfsfólkið, fyrir hérna kennarana. Já. Það er meiri líkur á þeir komi heim þegar þeir geta valið stöður í fleiri en einum háskóla. Já. Að það myndi kannski vera auðveldar að fá hingað lækna ef það væri, við þurfum ekki að hafa bara einn spítala. Já. En þetta eru auðvitað, margir segja að það hefði aldrei átt að sameina borgarspítalan og landspítalan, en svo móti kemur að vera lítið samfélag. En þarna hefði kannski bara þurft að hugsa þetta dálítið vel og það er nú spurning þá með geðlækningar og reynda fleira að raunvægilega þyrft að vera einhvers konar samkomulag með þetta móti einhverja sameiginlega stefnu í þessum heilbrigðismálum hvað þetta varðar. Það hefur ekki verið tekið á þessu beint hvað er hlutverk Landspítala sem bráðasjúkrahús, kennslusjúkrahús og rannsóknarsjúkrahús og síðan þá möguleika á annars konar heilbrigðisþjónustu sem er kannski ekki svona sérhæfð eða ekki svona krefjandi og bara til að létta á ríkiskerfinu, sko. Nei, jú, ég held... Þannig að í geðheilbrigðismálum væri það áreiðanlega góðu kostur að skoða að auka hérna fjölbreytni í þessu. Já, ég held það. Ég held sko þessi umræða hvað er ekki af hinu opinbera og hvað ekki. Hún er stundur svo ruglíslega vegna þessi raunarverið er þetta þannig í dag að ríkið borgar náttúrulega fyrir bróðupartuna heilbrigðisþjónustunum hvernig sem hún er veitt. Já, einmitt. Og ég hef nú ekki hitt marga lækna sem er einhvern veginn fastir þessu, þessi læknandi vilja einfaldlega bara að veita góða þjónustu, sem besta þjónustu fyrir sjúklingi. Og þá er kannski líka gott fyrir kerfið í held að það séu í gangi fleiri en einn valkostur. Akkurat, já. Bæði með ekstra form og já, hvernig hlutnir eru skipulaðir. Já. En það er bara ágætt að hérna, hafa farið yfir þetta með þér því við ætlum að leggja mikla áherslu á geðheilbrigðismálin og húsakostin líka. Já. Sem að þarf að horfa til því að nú er verið að byggja nýja Landspítala og það er ekki gert ráð fyrir að byggja neitt sérstaklega fyrir geðheilbrigðis þjónustuna og sumir segja þá bara að byggja geðheilbrigðis sjúkrahús á Vífilsstöðum eða ykkur starf annar staðar en svo kemur á móti þetta sjónarmið
það er gott að hafa nálaðina við Landspítalann og samstarf sem er þessi nálaðin skiptir máli oft. En þetta er þá eitthvað sem við þurfum bara að takast á við og ræða betur og það er bara ánægilegt að hafa fengið hérna í heimsókn og fara yfir þessi mál með þér Ólafur. Og hérna við þökkum bara áhorfendum fyrir að hafa fylgst með okkur, spjalla þessi geðheilbrigðismál og þakka þér kærlega fyrir komuna. Takk sömuleiðis.